rat athengno chepaklang man apor pilo. Lapen luthulang ladak Charchi MPS along secretary lo, general secretary lo, alang ta rat athengno chepaklang aphan apor pilo. Si alohi chepachini ke ran cholo. Sir J I Kathar akehai, lapen Khursing Timung akehai, lapen Central along a members do-an, lapen CC along a president Sir Rajesh Thangcho akehai, lapen CC along a members do-an aphan, lapen a PS tin pen kevang a secretary, president, lapen songjapi songjapo aphan neli mei kephapon alam thanthe ako ko APHLC akardom pajir kardom. To pini kopisi Charchim rongsopi pathu aklam along pi apotsi itum Sixth Schedule Awareness Program chophapon nangkok ma? Pini nelitum arong kapaphuthu pen lapen Sixth Schedule kecheng pen kejut kachiniji aphan ilitum ning kachethenei lapen kachinghonnei Sir J I Kathar lapen ari asangho nangkedun atum aphan ilitum aphan Sixth Schedule kejut pen kecheng alam kachinidunji aphan lasi pini Karbi akhei reng nangji pu ilitum kachesong pon nangkejapon alanglitum aphansi pini kopi apotsi ilitum mei phanpon nangkok ma, alanglitum aphansi kecheng pen kejut alam pini nelitum mei kachophapon alam ke alanglitum alohi pensi nangpachini ponpo. Ingthe theni than pen neli lamthe mei kachophapon alamthe abangke la-ansi ington-ik koklo, kardom. Development. Election apor komat aphan ok ini pipo, lahelo alangli development ke. Lasi itum labangso development abangke nangne. Itum kenangji ke ahokpet development. Itum kenang kopilo development ke. Etor along, ini along goreng war sa dolo pote tata development lo. Neli gari kachinam ajakong donangpo, lata mi development kente. Ne hem kachikimun ajakong, ne asam ta hem kachikimun ajakong dolo putangte lata isi development lo. Seta Karbi atum labangso development pini long ma putha to. Karbi Anglong 4 lakhs sosia Karbi arat pini labangso development long ma putha to. Kelong komat lo putangte, kiche kebi atum si labangso development ke non ta longbom na. Ningkan 70 kat matha thai. Itum kecharli an itum nang sai long unde non. Govt college ni itum lo charli tha to. Karbi atum aphan ke phan povetji. Seta labangso Govt college ke lake inglong aso atum tame doctor, engineer pamat dun nang. PhD pam dak tame dun nang, engineer pamat dun nang. Ha khelo khelo pacharli nang pusi itum ta labangso Govt college nangpilo. Seta labangso Govt college ke itum aphan kali dolo. Non abangke keche kebe atum aphan pinak lo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council Sixth Schedule bang pulo pulo dak ke tribal area. Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak ke Sixth Schedule area. Lapen paragraph 20 ateng pulote dak ke tribal area. Tadi six labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum ke tribal atum det nangpo. Sakori tame tribal atum det nangpo, inglong aso atum det nangpo. Longle le nang ta inglong aso atum det nangpo. Contract le kram ta inglong aso atum det nangpo. Business le kram ta inglong aso det nangpo pusi halabangso Sixth Schedule abangke itum aphan nangjong jong lo. Seta pini labangso council along komat lo kedo ke. Ha Nepal pen kevang atum si nominated MAC nangmanji. Ha Bihar pen kevang atum si dak MAC nangthurdunji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council lo ma, lake tribal area lo ma? Kali. Non ke Karbi Anglong ke panchayat do. Ahokpet putangte Sixth Schedule ajakong abang ke non pabop pamelo. Komat lo kechokche ke lake. Ningkan 70 labangso Sixth Schedule kechinine apor lo pini itum labangso ajakong kangboi nang. A Sixth Schedule bitan asai klem-e. Ansi itum atum helang Teron asangho pu alam abang neli ning dodun kok pikpik labang. Itum nopak vanpo, abe ta thonpo. Seta laso nopak jongsi itum MA pipikok pote laso anopak ale do ma itum. Arso ra itum bari pani nang mati. Lasi itum hem ta chukimi longji. Kopine hengpi arong chorpet ta lapensi klemji. Ha lothe arong chordam ta nopak enji. Lasi nopak ta vandet pen abang ke itum akam en-e nangji, asai en-e nangji. Lason thakthak si itum labangso Sixth Schedule ta aron ateng pen. Aron ateng pen Sixth Schedule paragraph 20 along pulo tribal area. Sixth Schedule paragraph 2 subparagraph 7 ateng pulo tangte council along akimi aron selam nangji. Laso apotsi Sixth Schedule paragraph 2 subparagraph 6 along pulo je nangmena le labangso aron cheselam. Itum asa pulo abang ke autonomous. Auto pulote nangmena lo. Nangli hem chukimlo. Isi alam. Nangli bari lo ke nangli ning hanglo ke. Kori le ta nangning hanglo. Karbi le ta nangning hanglo. Jangphong le ta nangning hanglo. Narikol arong le ta lo. Lothe arong le ta nangning hanglo. Lason thakthak si Sixth Schedule halabangso paragraph 2 subparagraph 6 along pulo. Voter list ingthan sita, keche aso aphan amen ingthan sita nangning hanglo. Buju ta nangning hanglo, buju ta nangning hanglo. Sita labangso asai klemkledet ke. Lapen sut kepapa. Anghoi papat ta paragraph 6 along si dolo. Subparagraph 6 along. Itum ha Delhi dam nangne. Helo pen itum ha Delhi dam nangne ke kesong. Lasi kepapat thamang council atum ta klem ke labangso ajakong. Lasi itum asa kedopik, itum labangso amang ahin kumi pen, alangliphan jongsi itum Tuliram Ronghang MAC pahajung jaka song itum Karbi Anglong kesung pen jok. Non ke kesung pen kejok kali, BJP atum MAC, EM chedak biang ko pensi Karbi atum aphan hem kethar le kecheng. Nangtum theklong ke Rongpangbong area mathatha. APHLC atum dudi thanlo. BJP atum keklem pulo. Nangtum lo chobai chokai nangthan thap nangthan pu. Te ahem pu itum la APHLC atum bang pi mante. APHLC atum election nang mante. APHLC atum hai jate election nangtum dak dolo pusi atum chak tho. Itum patta si nangpupo, pusi itum pupo. Itum asa pu delo kente. Tribal area. Itum karkun nangji pen pulo. Ha Bihar pen kevang akeche aso, Nepal pen kevang akeche aso, ha Bangladesh pen kevang akeche aso, West Bengal pen kevang akeche aso, sa puti eviction ji kente. Sa pini labangso akeche aso aphan kepang pangjok si Karbi akhei inglong ke aphansi pini election ni chen. Non dolang university ado. Ha Manja along ta Rock Phirbi Pade nama election chengpo. Ha Nomati constituency along Jungphung pu area tong ta election po. Karbi kedo kedo adim along. Matha thaya ta. Kesung kalima kalang ya matha thaya ta. Itum election apor labangso pharo si common nangvai voi voi pen vote kecho kali. Itum chinilo, BJP Congress ke Karbi akhei aphan jok van kali pu rat atum chinilo mati. Do ma itum pathato. Jongsi Karbi akhei aphan jok van do pu tang Hemprek si longlo pu kente. Itum Hemprek an kithek kithek kente. Jongsi Karbi akhei aphan jok van kerai do pulo tangte, BJP Congress Karbi akhei aphan kanghon do pu tangte vai pulo ke. Sixth Schedule paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen aron selamsi council a voter list ingthan-et puke keche aso aphan. Pi apotlo ningkan 5 angbong thomkam kedok ke. Kenon puthot klem pu tang itum ningthe mate puthot. Ningthe lang mate puthot. Keklem ke aphi alam lo, non ke parliament pulo ke ning hang autonomous state, la autonomous council. Halabangso Autonomous Council along Tuliram Ronghang aphan pupo. Bengali aphan thandide puta Tuliram Ronghang non klem nangkok hai. Bihari aphan thandide pu alangli klem nangkokji. Alangliphan himot kori komat pu alangli Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma komat pu tangte keche aso. Sala si itum CEM, EM atum ke keche aso arideng si do. Karbi akhei angbong le kedo kalilo nonke. Keche angbong dodun alo. Lasi nangtum sitame nangchepaduk dun penang an kedamtang dak Amreng nangtheklonglo. Keklem kedam pen chenglok. Nanglitum netum along nangcherap dun ulo. Seta itum kevangji akopai kalilang. Seta itum nangtangji labangso akopai. Mo arnisi itum ma chari longji ke APHLC atum. Tuliram Ronghang ta chipin dak katang. Je ne labangso a-council ke ne henlo. Ne si hai le pu Tuliram Ronghang ta chipin dak katang ke. Khorsing Ingti ta lason thakthak lo bente. Ningkan 15 ke Khorsing Ingti si hai ver pu pura tum pulo. Seta lake kali. Puru do penang amedet tahai. Tuliram Ronghang ta athu kali mo ningkan 5 aphi ke amedet tahai. Lasi labang ke BJP atum ta cheparok panangne, Congress ta cheparok panangne, APHLC ta cheparok panangne. Kenangji ke itum khei angbong si itum kaiketa kachinghon do nangji. Khei angbong si kachinghon thetan putangte itum aphan majok ta nangplak un-e. Itum aphan nangplak un-e. Lasi APHLC pen e pulo. Konisi Phuloni alliance lo ke hai. Nangtum theklonglo bon social media along. BJP atum ko nanglong ke seat kethom ber. Independent atum hini, APHLC atum kep. Matha tha. Pini latum proceeding pini dak ini naman thom pro penap ke atum winning a hala ke hai certificate penap longpo. Matha tha. Ningkan abang ke itum si non chairman ta manpo, itum si secretary ta manpo. Lasi itum labangso alliance pen pachingthursi Karbi arat aphan kemesen atovar japon pu labangso alliance arai kedo a-Karbi arat atum aphan. Mesen a-business abang itum alangtum aphan thanpon longpo. Lasi non isi alam abang ini hihek pen kepachini dahai abang ke lahenlo. Karbi Anglong ihur si regional political party pulo tangte ASDC lo kangtang nai de. Nangpudam nangkokpo. Seta latum ta non kaparlon nang nangke isi ningduk meme. Regional political party kangtang nai ihur si ke ASDC pulo pu nangkoklo. Nangli nangli kapini kadokave ta ASDC lo. Dei. Nangtum along nangklem nangji, ning kangsam nangklem dun thekji apot aphansi nangtum ta, ini nangchoro ponlo. Lapen non, ilitum asar aphan ilitum ke, pudai lo kami kai ke arnam si kehoklo. Arnam si kehoklo neli ke alangliphan. Kopi pusi neli arnam kehoklo. Ningkan 70 kidip chek a-Sixth Schedule si pur-ak. Ni, labangso kepur-ak ke kopi pulo non ke kaphere lo bonte. Kaiketa Congress anoi, BJP noi, ASDC alangli amen MA pulo tangte, meeting do kachethekthe. Kali ma? Alang ruwet ke alang si kaiketa meeting alam chethan nangji. Lapi ke meeting mai ta jotji. Ni, ASDC atum ta alangli alam MA pulo tangte mai ta jotji. Congress atum ta alangli alam than ke mai ta jotji. Kali ma? Lake kaphere pon. ASDC ta la BJP atum along ke MP ta do, MLA ta do. Seta itum along ke MP MLA ta ave, alangli net arjal. Tok ajoine. Aron lam kethan ajoine ma. Halatum dak pini ke lam kaningje ta phere duklo. Kopine kechokche dokok nang kaiketa. Batai pharo ke matha nanglo kaiketa lang. Lasi lam kaningje atum chere nangkoklo. Nangtum isi, isi alangtum press meet dolo dei. Halabangso press meet along rat atum kangton dun he. Juno dak, juno dak. Matha tha tha. Komat ajoine lake. Ahok alam. Itum asar kethan apot. Alang kethan alam kepachobai alam. Lok bosi rat atum pini kangton kacholong lake rat atum. Lahenlo. Alangliphan itum choro vek nangji. Semson Sing Ingti keklem kang-un-e akam ta alangli si non klemdunlo, akachun kachun vek pusi ning kethelo. Lasi pini neli penang alam than det asonlo, lasi kadokave aphan tame neli si kejut alam pen sar report alonglo. Lasi halabangso CBI inquiry nangji pu abangke nonvene sar aphan than thupo, labangso charge along bang 41 itum a-Karbi apran kedam atum aphan akangsai abang itum kepalongji aphan itum chesong nangkok hila. Itum chesong vek nangji. Komatsi kepathilo labangso akangsai itum long vek nangji. Lasi kadokave aphan ta neli la alam thansi ington iklo, kardom.